Amigos, Corpus Christi de Béjar, Salamanca. se nubla y sale el sol un poquillo, ¿verdad? Sí, que no.